Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha salaun enkontru Ministériu Negósius Estranjeirus no Kooperasaun Praia dos Coqueiros, Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba kuarta Semináriu Internacional de Boas Práticas sobre Alimentação Escolar na CPLP, ne'ebé organiza husi Ministériu Edukasaun Timor-Leste, ne'ebé hala'o durante loron ohin, hahú loron haat, no sei termina iha loron 7 fulan Maiu, ne'ebé partisipa husi nasaun membru hanesan Timor-Leste, maka sai hanesan prezidénsia ba Ministériu Edukasaun nasaun CPLP nian, depois Mosambike, Portugal, Brazil, Cabo Verde, Guiné-Bissau, São Tomé Príncipe, Guiné Equatorial. Iha kuarta semináriu internasionál ko'alia kona-ba alimentasaun eskolár. Iha ekipa tékniku sira mós sei halo diskusaun kona-ba alfabetizasaun no edukasaun ba jovens no adultu sira, alimentasaun, nutrisaun i saúde eskolár, avaliasaun aprendizajen i dos sistema edukativus, edukasaun em situações de emergência na CPLP, edukasaun inkluziva na CPLP, portal da educação CPLP, rede eskola amigas na CPLP no seluk tan. Iha enkontru ne'e abertura husi Ministra Edukasaun, ne'ebé hetan partisipasaun husi nasaun membru CPLP sira, inklui parseiru dezenvolvimentu sira. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña entrevista ne'ebé jornalista sira halo ho Ministra Edukasaun Dulce Soares sobre kuarta konferénsia internasionál ne'ebé prezide husi Timor-Leste. Ohin, dia 4 de maio de 2026, iha kuarta Semináriu Internacional de Boas Práticas sobre Alimentação Escolar na CPLP, ne'ebé Ministériu da Edukasaun maka prezide, hamutuk ho nasoens membru CPLP sira hotu, i fórum ida-ne'e sei kontinua husi dia 4, dia 5, dia 6 to'o dia 7, ne'ebé mak kona-ba asuntu edukasaun iha CPLP. Hein katak ho momentu ida-ne'e, Timor-Leste hamutuk ho nasoens membrus CPLP sira, ita bele aprende ba malu, aprende husi malu prátika sira ne'ebé di'ak iha nasaun sira seluk nian, kona-ba implementasaun merenda eskolár. Tanba merenda eskolár importante tebetebes, i nasoens iha membru CPLP rekoñese katak ita presiza tuur hamutuk atu ko'alia kona-ba oinsá maka ita-nia estudante sira bele iha asesu ai-han di'ak ba sira, nune'e sira bele realiza sira-nia potensiál tomak iha sira-nia, ba sira-nia futuru. I Timor-Leste ko'alia kona-ba merenda eskolár la'ós programa foun, programa ida ne'ebé maka ita hala'o ona iha Timor-Leste tinan barak, i nune'e mós iha mós programa horta pedagójika to'o eskolár, ne'ebé maka mós iha kurríkulu nasionál baze de edukasaun nian. Entaun, ba Timor-Leste, dala ida tan katak la'ós buat foun, maibé programa ida ne'ebé mak ita hala'o tiha ona, ita presiza atu aprende de'it husi país sira seluk, nune'e ita bele hadi'a liután ita-nia programa merenda eskolár iha Timor-Leste. Ita haree iha ajenda ne'e la'ós de'it iha programa merenda eskolár, maibé iha tópiku lubuk boot ida iha ne'ebá. Depois de diskusaun ekipa tékniku nia sira-nian, karik husi semináriu internasionál ida-ne'e atu hasai akta ruma ka deklarasaun ruma husi nasaun CPLP liga ho semináriu internasionál ba dahaat. Sin, dala ida tan katak ida-ne'e kuarta semináriu ne'ebé mak hanesan kontinuidade husi semináriu ne'ebé mak halo tiha ona iha São Tomé Príncipe. Normalmente, depois de final do semináriu ne'e, nasoens membrus países de CPLP sei hasai statement ida kona-ba oinsá maka pontu de vista nasoens sira CPLP nian ba atu hadi'a ka eleva liután programa merenda eskolár. I orsida loraik sei lansa mós broxura ida kona-ba programa alimentasaun eskolár ne'e rasik husi semináriu ida-ne'e. Haree ba programa, aprezentasaun husi programa merenda eskolár husi nasaun CPLP sira. Timor-Leste karik presiza aprende esperiénsia husi nasaun CPLP sira ne'ebé antes ne'e karik sira mós implementa ona sira-nia programa merenda eskolár iha sira-nia prosesu aprendizajen ne'e. Sin. Hanesan ne'e mak ohin ha'u dehan tiha ona katak iha semináriu ohin loron ne'e ita sei haree programa husi nasoens membru sira-nian, depois ita tau hamutuk ita-nia pensamentu i ita lansa katak CPLP nia hakarak katak programa merenda eskolár ka alimentasaun eskolár ida ne'ebé mak di'ak liu ba estudante sira-ne'e oinsá. Ba ita-nian ita konsidera di'ak ona ka oinsá? Ha'u hanesan ohin ha'u dehan katak Timor-Leste, ita-nia programa merenda eskolár ka alimentasaun eskolár ne'e 75% husi produtus lokais. ne'e, ida-ne'e maka ita presiza orgullu tebetebes, i programa ida-ne'e la'ós Ministériu Edukasaun de'it, maibé ami servisu hamutuk ho implementadór mak Ministériu Administrasaun Estatál, tanba wainhira ita ko'alia kona-ba produtu lokál, signifika katak Ministériu Edukasaun, Ministériu Administrasaun Estatál tenke servisu hamutuk tebetebes ho Ministériu Agrikultura atu garante katak povu ka agrikultór sira prodús duni ai-han sira ne'ebé maka ita presiza ba programa merenda eskolár.